Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-den big breaking news ong·enga, ripengrang. Na·song ia somoini bako video-ni clips-o na·song nikna gita man·enga. Mai dakgipa kenbegni a·sel ong·aha. Uan Kanchenjunga Express baksa malgari baksa uan nanggrikaha. Nanggrike bang·a manderang jokhom ong·aha aro mitam mitam manderang sina nangaha. Baitasak siachim iarangni gimin na·songna anga agananggen. Ian da·alni koborde aiao inmangipa kobor ong·enga. Na·song sakantin nikna gita man·enga. Baditana kingking kenbegni a·sel train accident ong·aha. Na·song sakantina ia somoini bako anga chu·gimik koborko talatanggen aro video-ni bon·kamaoba na·songna mesokatgen chu·gimik video-ni clips-ko. Ia koborko nigenchim ong·ode ian West Bengal-o ia a·sel ong·aha. Uan Kanchenjunga Express baksa, malgari train baksa nanggrikaha name man·chan. Uani a·selo daba ge·gittam name man·chan nosto ong·ako man·aha. Bang·a manderang injure ong·aha ba saknaanirangko man·aha. Ia video-ko tarimitingode sakchet mandede siaha. Haida ja·manode batnaba donga, indiba ia video-ko ia somoio na·songna ta·rak ta·rak update on·atenga, sakchette siaha. Aro ja·mano haida sigiparangba dongnaba gnang. Uni gimin sak 200-na baten manderang injure ong·aha ba jokhom ong·aniko man·aha inenba koboro parakataniko on·aha. Ian namen ding·gipa kobor ong·enga, ia somoini bako big breaking news ong·enga. Da·o na·songna anga chu·gimik video-ni clips-ko mesokatenga.